Moras dengue bele fó impaktu ba malnutrisaun, tanba labarik ne'ebé hetan moras ne'e la iha vontade atu han. Ho nune'e labarik nia todan bele tun. Kestaun ne'e hato'o husi koordenadór nutrisaun iha Sentru Saúde Vera Cruz, António da Cruz, ba jornalista sira iha Sentru Saúde Vera Cruz, kuarta ne'e. Kazu dengue husi dezembru to'o agora, númeru aumenta hela de'it ba labarik ho idade tinan 5 mai kraik. Sin, kazu dengue ne'e mosu komesa iha dezembru mai to'o agora ne'e ita haree númeru ne'e boot. Ne'e nian be sasaran rata-rata hanesan ba labarik ki'ikoan sira. Tinan 5 mai kraik barak la halimar. Ne'e bele fó impaktu mós ba iha malnutrisaun. Se wainhira labarik ida hetan ona moras dengue, nia be ikus mai fó be impaktu ba iha. Tanba ne'e nia husu ba inan-aman sira atu kuidadu oan, karik hetan moras tenke hakbesik an ba fasilidade saúde, nune'e bele halo tratamentu. Iha fatin hanesan, Diretora Servisu Saúde Munisípiu Dili, Agustinha Segurado dehan, kazu dengue sa'e implika mós ba malnutrisaun. Sira tenke hetan nutriente ne'ebé di'ak. Sira hetan ona moras ida-ne'e, presiza sira hetan ai-hahán ne'ebé di'ak para ita prevene sira labele tun iha malnutrisaun. Ita hatene katak dengue nia afeta ne'e, ita haree nia masa inkubasaun ne'e 14 dias. Husi ida-ne'e ita haree katak nia lakon. Ba sira ne'ebé mak hetan ona atendimentu, presiza mós nutrisaun ne'ebé di'ak. Nune'e bele rekupera fila fali labarik sira-nia saúde. Natalia Lopes, STL News.